Bore da, croeso i'r Oedfa a croeso I bawb ar Zoom hefyd. Heddiw, ar ôl y gwasanaeth, panad yn costo os da chi eisiau dod. Heno, mae yna rhywbeth efo'r pobl ifanc, casbas, synder sil, ac hefyd yma, cyngerdd efo cor Tabernacl, offeryn coroni gan Mozart efo cerddorfa hefyd. Ac os ti'n medru helpu efo gader ar ôl y gwasanaeth, bydd pawb yn diolchgar hefyd. Yn yr wythnos, bore dydd Mawrth, bore coffi Zoom, wedyn dydd Sul nesa, yr oedfaon fel arfer, ac mae yna picnic yr ofalaeth ym Parch Bryngarw, 1 o'r gloch yn y prynhawn. Cyfle I bawb jyst dod gyda'n gilydd. Wedyn, oes na rhywbeth... pwysig. Mae scaffolding wedi mynd sy'n dda, ond mae scaffolding yn dod yr ochr yma, wythnos yma. Felly, paid â pharcio ar ochr yma trwy'r wythnos. Oherwydd dyn ni ddim quite yn siŵr pryd mae'r scaffolding yn cyrraedd, felly mae'n bwysig nid I barcio tu allan y capel wythnos yma. Ac hefyd, llongyfarchiadau I Dylan. Ar ôl ennill yng nghor y byd yn Llangollen, neithiwr. Felly, croeso i'r Oedfa ac yn Llanfod hefyd. Gwych. Oes na rhywbeth arall? Dwi ddim yn meddwl. Mae na rhywbeth arall. Roedd ni wedi anghofio pan oedd ni'n cymryd y gwasanaeth. Casgliad rwan. Diolch. Bore da. Hyfryd iawn eich gweld chi gyd. Os ydych chi'n gweld fi'n ffanio bore yma, mae'n boeth. Wedyn, gobeithio fi ddim rhy boeth I ni. Ond, dwi am gychwyn fel mae'n arferiad gennym ni. Da ni yn goleuo canwych ac yn gofyn am weddi o heddwch. A dwi am ddarllen emyn I blant Wcrain sydd I ysgrifennu gan Mary George. Ac Mary George di ysgrifennu yr emyn yma, neu yn gerdd hefyd, ar gyfer y Cristion y tro yma. Ac mi fydd yna Cristion I chi nes ymlaen. Maen nhw'n y car gen I. Dwi wedi anghofio dod nhw allan o'r bwt. Ond fel hyn mae'r emyn yn mynd. Wrth I hunanoldeb dyn, ladd gobeithion un wrth un. Wrth I lyd rhyw drychwant hyll, drechydd o lad a droen ddilyn. Tro at Iesu am dywelwch, gofyn iddo ddal dy law. Gofyn iddo fod wrth dymil I roi nerth a beth bynnag ddaw. Pan fydd rhyfel ar dy stryd yn rhwygo muriaeth gartref clyd. Yn dylethu nes dy dorri yn creu rhwyg fel diwedd byd. Tro at Iesu am dywelwch, gofyn iddo ddal dy law. Gofyn iddo fod wrth dymil I roi nerth beth bynnag ddaw. Pan fydd gynnau'n taro'r tir a chwsg yn bell ar nos yn hir. Mae un yn estyn atat a mae un yn gweld y gwir. Tro at Iesu am dawelwch, gofyn iddo ddal dy law, gofyn iddo fod wrth dymil I roi nerth beth bynnag ddaw. Amen. O gadwch I ni droi at emyn gyntaf, sef emyr hif 38. Emyr hif 38. A mae yna reswm pam dwi wedi dewis yr emyn yma gyntaf, a dwi'n gobeithio fydd yna rhain. Chi'n gallu gwneud cysylltiad. Byddai'n gofyn I chi nes ymlaen. Cariad 3 yn 1 at yr eog ddyn.
Cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo. Cariad gaeth y clod, tra bo'r nef yn bod. Emyr Rhif 38. Fe gawn ni gyfle rwan i wrando ar y darlleniad. Bore da. Wedyn, dyma fe'n dangos hyn i mi. Roedd yn sefyll ar ben wal wedi'i hadeiladu, gyda'n llinyn plwm, ac yn dal llinyn plwm yn ei law. Gofynodd yr arglwydd i mi, beth wyt ti'n weld, Amos? Dyma fi'n ateb. Llinyn plwm. A dyma fy meistr yn dweud, dwi'n mynd i ddefnyddio llinyn plwm i fesur fy mhobol Israel. Dwi ddim yn mynd i faddau iddyn nhw eto. Bydd allorau paganaidd pobl Isaac yn cael eu chwalu, a chanolfannau addoli pobl Israel yn cael eu dinistrio'n llwyr. Dwi'n mynd i ymosod ar daelu brenhinol Jeroboam gyda cleddyf. Roedd Amasia, prif offeiriad Bethel, wedi anfon y neges yma at Jeroboam, brenin Israel. Mae Amos yn cynllwynio yn dy erbyn di, a hynny ar dir Israel. All y wlad ddim dioddef dim mwy o'r pethau mae e'n ei ddweud. Achos mae e'n dweud pethau fel yma. Bydd Jeroboam yn cael ei ladd mewn rhyfel, a bydd pobl Israel yn cael eu cymryd i ffwrdd o'i gwlad yn gaethion. Roedd Amasia hefyd wedi dweud wrth Amos, gwell i ti fynd o'ma, ti a dy weledigaethau dianc yn ôl i wlad Juda.
Dos i ennill dy fywoliaeth yno, a phroffwydo yno. Paid byth proffwydo yn Bethel eto, achos dyma lle mae'r brenin yn addoli, yn y cysegr brenhinol. A dyma Amos yn ateb a Masaia. Dwi ddim yn broffwydo proffesiynol, nac yn perthyn i urdd o broffwydi. Bridio anifeiliaid a thyfu coed ffigys oeddwn i'n ei wneud. Ond dyma'r arglwydd yn fy nghymryd i ffwrdd o ffermio defaid ac yn dweud wrtho i, dos i broffwydo i'n pobl Israel. Felly gwrando, dyma neges yr arglwydd. Ti'n dweud wrtho i am stopio broffwydo i bobl Israel a phrygethu i bobl Isaac. Ond dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Bydd wraig di yn gwerthu chorff fel pytain yn y strydoedd. A bydd y feibion a dy ferched yn cael eu lladd yn y rhyfel. Bydd dir yn cael ei rannu i eraill, a bydde di'n marw mewn gwlad estron. Achos bydd Israel yn cael ei chymryd i ffwrdd yn gaeth o'i thir. Diolch o galon am darlleniad yna. Yna rhywun wedi dyfalu be oedd y cysylltiad o pam yn wedi dewis yr emyn yna? Chi'n gwybod? Gwilym Hiraethog? Ie. Pam yn Gwilym Hiraethog? Dyna ni. Ar ei ben. Wrth gwrs, llywydd cyntaf, yn Tabernacl Pen-y-bont, oedd Gwilym Hiraethog. Ac mi roedd cyfarfodydd yn Tabernacl Pen-y-bont draw yng Nghaerfyrddin wrth reswm drost yr wythnos. Ac rhyw adroddiad o'r hyn ddigwyddodd yn y cyfarfodydd sydd gen i y bore yma mewn gwirionedd. Beth sydd ar y sgrin nesaf gyda fi, Felicity? Emyn. Dyna ni. A rhaid fi rhaid i fi redag draw i fan yn ystod yr emyn, achos mae yna rhywbeth wedi digwydd i'r sain eto. A dyn dwi eisiau dangos fideo i chi, gafodd ei ddangos yn y cyfarfodydd blynyddol, ac ych chi weld Gwilym Hiraethog ei hun yn camu ar dren. A ni'n ei gannu'r emyn nesaf y gyntaf, sef emyn rhif 609. 609. Am dy gysgod dros eglwys, drwy'r canrifodd molwn di, dy gadernid hael a roddaeth, yn ganhaliaeth iddi hi. Cynnal eto, briod ar sferch hardd yr oed.
Dydd Mercher, 3 Fedi 1872, ac ar draws Cymru a thu hwnt, mae llu o weinidogion yn dal trenau i Gaerfyrddin. Yn ei plith mae'r perchedig William Rhys, Gwilym Hiraethog, bardd ac ymynydd o fri a thypyn o gymeriad. O'r diwedd, ar ôl yr holl ddadle a checri, da ni ar yn ffordd i gynhadledd gyntaf undeb yr annibynwyr Cymraeg. Sgwni faint bydd nhw. Gobeithio bydd y cyfan ddim yn flat shot. Sgiwsiwch fi, gai rannu'r compartment efo chi, sir? Wel, wrth gwrs di, merchi. Y croeso i chi eistedd. Diolch yn fawr. Chi'n mynd yn heg? Wel, odw, yr holl ffordd i Gaerfyrddin, gofiwch. Fiwch chi yn orioed? Naddo, ond buodd modryb i mi yno slawer dydd. Hyn le rwff iawn, medde hi. Tipyn o Sodom a Gomorra, mae'n debyg. Ond na fe, falle bod e wedi newid erbyn hyn. Wel, yr union le i'r annibynwyr i gwrdd felly. Yr annibynwyr? Pam bod nhw'n mynd yno? Wel, i gyfarfod cyntaf undeb yr annibynwyr Cymraeg, gofiwch. Ond annibynwyr i chi, pam bod angen undeb? Wel, mewn undeb mae'n nerth, y merchi. Mewn undeb mae'n nerth. Nid pawb sy'n gytuno, cofiwch. O, mae ambell i weinidog mor styfnig am mil. Digon parod i glochtar y bentomen i hunain, ond ddim yn ei dim ar gweddill ono ni. Annibynwyr da ni, tyna maen nhw'n dweud. Mwy fel annibendod, wedi'n ni. Wel, gobeithio bydd eich taith chi ddim yn ofer, sir. Gobeithio bydd digon o weinidogion yn dod lawr o ben i tomenni ac yn ymuno gyda'ch undeb chi wir. Wrth i'r oriau basio, mae Gwilym yn llawenhau o weld sawl gweinidog yn ymuno ar tren mewn gorsafoedd ar hyd y daith. Efallai nad oedd angen i mi boeni wedi'r cyfan. Mae'n edrych yn debyg ers yr cyfarfodydd cyntaf yma y mae'n i fod yn llwyddiant mawr. Gobeithio bydd yr undeb newydd yn mynd o nerth i nerth. Am gan y nerth. Can mlynedd a hanner hyd yn oed. Ar ôl gadael y tren yng ngorsaf reilffordd Caerfyrddin, mae'r hen Gwilym wedi drysu'n llwyr. Mawredd y byd. Ble ar y ddeiar i ni? Be di'r lle mae dwynwch? Beth yw'r canbydau yma sydd yn symud o amgylch heb o ceffylen i tynnu nhw? Ble ydw i? A pa flwyddyn yw i? Y flwyddyn? 2022 wrth gwrs, a chi yng Nghaerfyrddin. Chi'n iawn? Tad ci? Mae golwg gwelw arnoch chi. Chi'n ei dianc o cartre'n bobl, falle? Na, bachgen i. Dwi hi'n hau ofon bod fi wedi crwydro allan o ryw oes arall. Dwi yn y dre iawn beth bynnag. Wy'n abod yr orsaf yma, a'r afon. Na'r unig beth dwi ddim yn cofio
yw ble mae capel Heol Awst. Sa'n siŵr, ond mae Heol Awst lan ffordd na. Lan ffordd na. Diolch am eich geni. Esgys hwnnw chi bobl ifanc. Ydych chi'n gwybod yma capel Heol Awst? What's that you say? Capel Heol Awst? Never heard of it. No idea, pal. This is Lama Street. Lama Street is Heol Awst y Twpsyn. Mae fe jyst lan fyna ar y chwith bach. Oedd mam gyn ar fy mynd i'r cwrdd yno. Mynd i'r fancy dress i chi? Na, diolch yn fawr i chi. Mae'n braf gweld tafarn y drofars yma o hyd. Roedd y lle yn llawn gweinidogion nôl yn 1872. Nid i godi bus bach, cofiwch. O na, roedd yn ddirwestwyr honc. Wel, yr rhan fwyaf nhw ta beth. Dod yma i gael cynio hyfryd eithon ni. Dyma fe, yr hen gapel. Ie. Diolch i'r drefn. Does dim byd wedi newid yn fan yma ta beth. Ar wahân i'r ddwy ffenest lliwgar yma. Rwy'n cofio 177 o weinidogion yma. A finne yn cael fy urddo yn llywydd cyntaf undeb ar annibynwyr Cymraeg. Ac ar fy ngwir, dyma'r pulpit yn union fel ac yr oedd. Fe gawson nhw bregeth. Nid ar ddameg y Samaria Tregarog, nac ar un o adnodau epistol Paul, ond ar Satan. Y bregethwr mawr, golofnydd ac ymgyrchydd tanbaid, roedd Gwilym yr Eithog hefyd yn ymynydd o fri. Yn ôl Dr. Pennar Davies, dyma gariad fan y moroedd yw'r emyn mwyaf yn yr iaith Gymraeg sy'n dipyn o ddweud. Ydych chi yn dart nesaf sef 616. Mae gelyn ydi gryfder yn gwarchau pobl fyw, a sŵr ei bethgadau sy'n beunydd yn ei creu. Ond Dyw a griw ei gwen, y gweithaf trws y hi, yn ffros, gwa capsaw uchel, mae Dyw yn ei ffont. 610.
Mae ddath yn darlleniad ni y bore yma o lyfr Amos. Mike, yn drwg gen i. Yeah, just... Oh, diolch. O lyfr Amos. Mae hi'n eich ymwneud o darlleniad anodd. Dyma darlleniad sydd wedi cael ei roi i ni o'r chithiadur hyn. Lle mae Dyw yn beirniadu'r genedl, yn beirniadu'r gwreni, a di dewis Amos i ddeud hynny wrthyn nhw. Ac wrth gwrs, maen nhw yn amhapus iawn gydag Amos. Oherwydd i fod o'n ddes o Dyw, oherwydd i fod yn deud yr hyn mae Dyw am ei hefo ddeud. Wel, chi gwybod dwi'n gwybod yn dweud don't shoot the messenger. Wel, dyna ydi Amos. Don't shoot the messenger. Dwi'n mynd i fynd ar ôl y lluniau i gyd. Fel yma, dwi'n mynd ymwneud bach ohono fo. Oherwydd dwi am yn dod o fewn gyda cyfarfodydd blynyddol a chydig bach o adroddiad o'r hyn gwyddoedd yma. Mae'n bwysig yn bod yn gwybod beth gwyddoedd yn y hynny. Dyna'r lluniau cyntaf, rhan gyntaf yma. Lle mae y gwneud o sefyll ar ben wawr wedi hadwadu gyda llun plwm. Ac yn dal i llun plwm yn ei law, ac yn gyfnod yr arglwyddi, beth wyt ti'n ei weld Amos? A dyna fi'n atab llun plwm. A dyna fe'n eistedd yn le, dwi'n mynd i ddefnyddio llun plwm i fesur fy ngoglon Israel. So rwy'n chi'n defnyddio llun plwm yn dal i ddefnyddio llun plwm. Oes na? Ti'n dal i ddefnyddio llun plwm? Ie. Be mae llun plwm yn neud? Dwi'n cofio taid yn yna hyn, yn ei chwarae, yn gael o'r taid yn chwarae fo. Os ydyn nhw'n yn y fel o llun plwm. Ac o'r nain yn dweud, watcha'r history. Ie. Llun plwm, yma'n neud. O'n i'n medru cael ei geiriadur, geiriadur Saesneg yn hyn. Plum line is a way suspended from a string used as a vertical reference line to ensure structure is centered. As they always find the vertical axis pointing to the center of gravity. Ensure everything is right, justified and centered. Dyna chi beth i llun plwm. Dyna chi'n cael bwysig ffordd yma. Ond mae'n awlygyru. Mae'n awlygyru y chi'n defnyddio heddiw i sôn am eglwys Iesu Grist. Sut ydyn ni yn mesur llwyddiant yma? Sut ydyn ni yn mesur? Nôl llun plwm. Ond dyn ni'n meddwl am yr undeb gyfarfod Penrhyndeu'n dros o ddiau tan i Sadwrn.
Da ni'n sôn am 150 o flynyddoedd. 150 o flynyddoedd. Sut da ni'n mesur llwyddiant 150 o flynyddoedd? A mae'n chydig o erisod, dwi am roi chi bach o agorchadau i o'r undeb. Mae'n siŵr, gyda gael, beth sy'n wedi bod yn yr undeb yma? Gwynidog. Ni'n rhaid i chi sydd heb bod. Gyfla lle mae aelodau unigol o'r undeb yn gallu mynychu ac hefyd wrth gwrs yr eglwysyn gael ei ddechrau yno. Mae'n agorad, un o'r sydd eisiau mynd i'r undeb i fynd draw. Ond wrth gychwyn, wrth gyrraedd yn Ngholeg y Gweinidog ac yn Ngholeg y Gweinidog fe oedd yr undeb yn cyfarfod gyda ni, wedi cael ei gwahodd gan cefndeb Gorffennaf Caerfyrddin. Ac ystyried Croeso i bawb oedd yn bresennol gan y llywydd, ac ydyg Betty Wyn James. Ac wedi hynny fe gychwynnud gyda defosiwn. A defosiwn wedi cael ei roi eleni gan Dyma'r Gethin Rhys. Mae Gethin Rhys wedi bod yn fan hyn wrth gwrs yn gygethu hefo'n cyfsyn ynddo. Ac eithon ni i lyfr datguddiad. A fe ni i lyfr datguddiad. A dewis ort yna chi, a dewis ort wedi o'r hyd. Pan mae'r undeb yn dathlu 100 o flynyddoedd. Ond fyna gymaint o fenna o fewn y llyfr yma sydd yn berthnasol i'n hoes ni heddiw meddwl. Neu hinsawdd mewn defnyddio un enghraifft. Un o'r cwblau wneud Gethin ei ddyfynnu o M17 o'r cwblau sy'n rhannol neges datguddiad fel yn enghraifft. Ond yn berthnasol heddiw ar gyfer o 2000 mlynedd yn ôl. Sef mae nos a dim wedi llawer gwaith a golau hyd a dim yn hynny. Bydd oedd y drosiwn yna ar gychwyn yr undeb ac hefyd bora canlynol. Yna fe gafon ni gyfla wedyn cael y gwahodd i gyfarfodydd yr undeb flwyddyn nesaf. Cyfarfodydd yr undeb 2023 ac cyfallu Trevor Jones Morris oedd yn gwahodd ni i'r gogledd. Mae'n allai chi ddim o'r gynulliad da o fan hyn felly i gyfundeb dwyrain Gwyddych am fflynt. Yna'n bethau nath yn haro i fi yn fawr iawn wrth bod yn gyfundeb oedd y dementia cyfeillgar. Ac yma, roedd yn yr undeb fe ymamswyr cynllun newydd eglwys dementia cyfeillgar. Ac Emlyn, wrth gwrs, yn ymddewis yn lansio Heulwen dan Gymru. Ac mae'r undeb wedi yn yma ers cyfarfodydd mlynyddoedd yn 2019. Mae'n chydig o weld i Richard gynnig yn bod ni'r undeb yn edrych ac yn rhoi gwynor felly ac yn rhoi ymgyrch at ei gilydd i fynd i'r afael a bod yn eglwysu dementia cyfeillgar. Roedd hwnna'n dyma'n yn hwnna, dwi'n credu, ac a fod i roi gefron yn gynnig ar ran cyfundeb dwyrain o'r gan. Ac felly, gyda'r ymgyrch yma, gyda'r llawlyfr sydd ar gael Heulwen dan Gymru, mi fydda ni fel yr eisir yn gallu mynd ati i bod y llawlyfr yma o gymorth yn adeiladau wrth i ni fod yn fwy eglwysu dementia cyfeillgar. Ac mi oedd hwnna'n rhywbeth dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn eto yn ystod y misoedd nesaf. Hefyd, un o'r bethau oedd yn digwydd ar y diwrnod cyntaf, oedd y cyfarfod heddwch. Ac awr anffurfiol o hwn yn gwrando ar
yr ysgol warddol Caerfyrddin yn edrych ar y themau o heddwch. Ac Geraint Roberts yn arwain, ac wrth gwrs oedd pobl fel Aneirin Caradog ac aelodau o'r ysgol warddol Caerfyrddin yn rhan o'r cyfarfod heddwch. Ac yna'r cyflwyniad wedyn gyda'r nos, da chi wedi gweld y fideo yna o'r diwrnod yn greithog. Mae yn dod yn ysgrifennu. Mae'n siŵr os oedd wedi wedi ysgrifennu o'n ysgrifennu. Ond oedd y cyflwyniad yma yn arbennig iawn. Mi wedi gweld y fideo gyntaf o gwylyn greithog yn dod ar y tren i Gaerfyrddin. Ond yna wedyn, yn cyrraedd y llwyfan ac yn anell. Ac syndod bod yna fenyw yn lywydd yn undeb. Yw Pinon Neri wedi bod yn does ers 1872. Ac mi oedd yn gyflwyniad hyfryd iawn ac yn ddathliad allan. Oedd di Gwener, mi oedd adroddiad trysori, a Meryl James ydy trysorydd undeb ar hyn o bryd. Mae Meryl James wrth gwrs wedi dymuno ymddeol o swydd yno. Ac mae yna gais, da ni'n mynd i fynd i'r eglwysiad i'r cyfundebau eto i drio chwilio am olynydd i Meryl James. A dwi'n gweithio allan i Rhynfori, wedi cyfundeb, yn eglwys yn gallu meddwl am enw, fysa'n gallu cymryd yr rôl bwysig yma dros o'r cyfundeb. A diolch yn fawr iawn i fynygodd Dyma'r Garbeti hefyd, diolch i Meryl am holl waith wedi. Ac yna wrth gwrs, dilyn hynny mi oedd adroddiad y Gweinidog, Pwyllgor Gweinidog, ac wrth gwrs Pwyllgor Gweinidog sydd hefyd yn ymwybodwyr yr undeb. Mae swyddogion hefyd y cyngor ar y Gweinidog. Ac am Williams yn cyflwyno, yw'n am Williams yn cyflwyno adroddiad y Gweinidog o'r hyn oedd wedi bod yn digwydd dros y flwyddyn diwethaf. Fe gafwyd 2 mater, sef cefnogaeth i cynnal, sef gwasanaeth cwnsela i weinidogion, ac yna dipyn o ddadla efo hwn, ynghylch â gefnogaeth i cynnal. Ac fe dwedwyd y bydda'r Gweinidog yn edrych ar y cynnig yna, ac i edrych y bydda'r undeb yn mynd ati i weld beth yn hwnnw o ran cefnogi cynnal. Ac hefyd yr apel Craen i wnaethon ni Pwyllgor yr adnod yn ystod wythnos cynt cyn y cyfarfod. I nodi y swm i Wcraen, y cyfraniad o 2,000 gan undeb i'r Wcraen. Ac mae'n teimlo bod mae'n swm bychan iawn, fel diaconiaeth, ac fe gynigwyd gwelliant sydd hynny, ond fe dwedwyd mae cyfraniad a gewch chi staff oedd hwnna ar ran y undeb, a eto wedi i ben. Adroddiad o'r cyngor a'i adranna, wedyn fe gafwyd adroddiad o'r cyngor a'i adranna, ac fel bod chi yn gwybod beth sy'n digwydd yn yr undeb, weithiau yna rhai yn meddwl bod sa'n byd digwydd yn yr undeb. Mae'r undeb yn weithgar iawn. A dyma ydy'r adranna ar yr undeb, sef cenhadaeth ag eglwysi eang, yr eglwysi a'i gweinidogaeth, ac ran dystiolaeth a dinasyriaeth misnodol. A mae bob adran yn hyn
yn edrych ar agweddau cenhadol, yn edrych ar agweddau sydd ydyn ni yn ymestyn allan yn cymuned ni, sydd ydyn ni'n ymatab i bethau o'n cwmpas ni, a sydd ydyn ni'n ymatab hefyd i bethau cymdeithasol ac yn Cristnogol yn benodol hefyd. Ond a hefyd o gyngor hefyd, wrth gwrs, fe ddatblygodd dwynsia creulliad hefyd. Ac yna o penderfyniadau sydd yn bwysig hefyd i chi wybod amdano nhw. Penderfyniadau cydnabyddiaeth, Gweinidogaeth achlysurol. Dwi wedi pasio i beth bwysig iawn a ysgrifennu cyffredinol ymlaen. Sef adroddiad ysgrifennu cyffredinol. Mae hwn yn ganolbwynt bwysig iawn i edrych blynyddol. Lle mae cyfle i ysgrifennu cyffredinol, gynnych ar y gwneud sydd wedi bod, a hefyd yn hysgogi ni ac yn anodd i'r flwyddyn sydd dod. Mae wedi bod yn gyfnod heriol iawn i ni hefyd yn ei gyfundeb, ond i ni fel y bwysig. Fel y bwys, da ni wedi teimlo y flwyddyn bethau yn anodd iawn i ni efo Covid. Ac swydd yr ysgrifennu cyffredinol ydy hannog ni yn hysgogi ni. Ac fe wnaeth hynny. Ddim yn ymelaethu geiriau ar y dyfodsi yma dydw i, ond fe gafwyd y hysgogiad hynny i yn hysgogi i'r dyfodol gan dydw i. Ac yr o'n diolch hefyd yn benodol i bawb sydd yn ymwneud undeb dros y flwyddyn diwethaf. Ac hefyd cysylltiadau sydd gyda ni gyda'r undeb. Mae gen i'n gysylltiadau fan benwyr y byd, y tîn, Cwan, Cyngor y Gynnesu'r byd, a mae'r rhestr yn faint ac yn hir. Ond yn diolch i bawb sydd yn ymwneud ar undeb. Penderfyniadau wedyn, penderfyniadau undeb. Ac ond o 4 penderfyniad flwyddyn yma, cydnabyddiaeth Gweinidogaeth achlysurol, sef fod cyfundeb am y Gymreirion yn galw yn undeb yr annibynnwyr Cymraeg i gychwyn safodaeth gyda'r enwadau i geisio hysoni cydnabyddiaeth y sydd. Hynny ydy tal ar y sydd i Gweinidogaeth sy'n dod i bregethu. A mae yna anghysondeb mawr rhwng yr enwadau i gilydd. Dwi'n cofio dwi'n bregethu Cael Gwlad Cymru yn ardal Gaernarfon. A o'n i'n siwdant ar y bryd. Diolch i chi am ddod, achos mae siwdant da chi, dyna chi'n pipyn ti chi. Gweinidog yn cael cael yn hwy, ond trio personi pethau. Fe gynigwyd y penderfyniadau yna ar ran y cymdeirion a fe basiwyd y penderfyniad yna gyda y mwyafrif felly. Ddim pawb yn cytuno. Yna, apel arbennig mewn Cristnogol. Ydych chi'n gwybod bod, ydych chi'n gwybod blynyddoedd, mae yna apel gyda ni. Ydych chi'n cofio apel Haiti? Rwy'n cofio apel Haiti? Apel Madagascar? Fi oedd gyn apel Haiti do. Apel arall ydych chi'n cofio. Sudan? Hwna oedd yn un o'r cyntaf. Ond cynnig ydy hwn gan Adran Dynasyddiaeth yn bod ni lansio apel ariannol arbennig yn cyfrodi mlynyddoedd yn 2023 a bod yn trafod gyda Chyfnod Cristnogol yn y amser i weld pa fath o apel a fyddai'n gymwys hynny ein cefnogaeth. Ac felly, mi fydd yna apel erbyn flwyddyn nesaf lle bydda ni'n ffocysu i godi arian am cyfan. Ac fe, wrth gwrs, fe dderbynwyd ac fe basiwyd penderfyniad yma. Cyfiawnder hinsawdd wedyn y penderfyniad 3, cyfiawnder hinsawdd yn hyswyd colled a uwron. Ac mae hwn yn rhywbeth
da ni wedi deimlo hefyd o fod fel eglwysi lle da ni yn golio camwyth dros Wcrain bob sydd. A mae wrth o'r Wcrain wedi mynd â sylw'r byd dros y misoedd diwethaf, ac mae'r ymateb yn eglwysi yn cymunedau wedi bod yn deffol. Mae gen canlyniad yn ymlaen yno i fod prisiau grawn wedi codi gan fod Wcrain sy'n wlad cynnysu cymaint o ran ar gyfer y byd. Wrth gwrs, bydd llawer o wledydd cyfoethog yn gallu ymdopi gyda'r prisiau uwch, ond i'r gwledydd tlawd mewn mater gwahanol. Ac mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi weld, da ni'n gallu ymdopi gyda'r prisiau, bod nhw'n ofnadwy i na hefyd efo prisiau tanwydd yn codi a grawn, ond i wahanol wledydd yn y byd, yna dydyn nhw ddim methu fforddio, a dydyn nhw ddim yn dynol. Ac felly y cynnig sydd oedd i roi Hebron yn undeb oedd fod yn cefnogi, ond hefyd yn annog cyfundebau, yn eglwysi ac unigolion i gefnogi ymgyrch cymorth Cristnogol, golled a difrod. Ac yna, bod yr undeb oedd yn Gymraeg yn cymryd rhan hefyd, yn annog gefndebau, yn eglwysi yn unigolion drwy'r rhan mewn gweithgaredd, trafod cyfiawnder hinsawdd, ynghylch ag y gyfwng hinsawdd a hyn sydd angen i'w wneud i weld yn eglwysi yn cymunedau gweithredu dros y degawd allweddol yma. Gan ddefnyddio pecyn safod yn y Cristnogol a gweithio ymateb yn ôl i gymorth Cristnogol fel y 6 mis nesaf. Yn gallu bod hwnna'n rhywbeth allan i fod yn rhan ohono fel eglwys yn benodol ni. Ac yna o'r bwynt i nefnyddio Cymraeg hefyd yn annog eglwysi a ysgolion sydd fel gweithgaredd pob oed i ymatab i gynllun dylunio gymorth Cristnogol llythyrau dros y greadigaeth ac i rannu hynny gyda'r gymuned. A mae hwnna'n rhywbeth fydden nhw fel eglwys yn gallu wneud. Ond fe gafodd y penderfyniad yna hefyd i derbyn yn llawn. Ac yna, y llunio cyfreithia a pholisia gan Llywodraeth Prydain. Ac fel undeb o eglwysi Cristnogol, a dwi'n ymwneud samwn yn gadar dros werthoedd yr engel y deyrnas. Galw'n medru ar Llywodraeth y Deyrnas wedi sicrhau bod pob polisi a deddf yn gosod meddiannau pobl amhennus y byd yn gyntaf. A fod hawl gan unigolion Prydain yn protestio agorad yn cael ei amddiffyn i'r eithaf. A galw'n ar Llywodraeth y Deyrnas Unedig i sicrhau na bydd unrhyw yrchaid gan o ddadwyr i ddilydio'r cyfundrefnu hawliau dynol na hawliau gweithwyr o fewn i'r deyrnas unedig. Ac felly, siarad o hwnna, bod ni fel undeb felly, yn cyfyru ac yn gallu bod yn cyswllt â Llywodraeth felly, i wneud yn siŵr bod hawliau pobl yn cael eu gwarchod. Dwi'n ond edrych ar y hair sy'n gwyth os yna sydd angen efo Boris Johnson. Mae Boris Johnson wedi hwnnw swydd wrth gwrs. Mae hwnna yn un o'r penderfyniadau penderfyniad pedwar, jyst i sicrhau bod y Llywodraeth yn gweld lles pawb felly, nid jyst y rhaid. Un o'r pethau hefyd oedd yn felus iawn yn y cyfarfodydd oedd yr olaf o hyn yr haf. A felly i guaranteedio oedd yn mynd â ni drwy gwyliadau undeb dros y 50 mlynedd diwethaf. Ac mi oedd gen i glip bach ar eich cyfer chi i chi gael gwrando arno fo. Ond allwch bod y sain yn ffathi yn beidio gwrando arno fo. Mae hwnna'n fyny ar YouTube os ydych chi am fynd i fod o. Ac yna, y disagwr dathliad yn undeb, Oedfa fawn o'r rwgyn. Mi roedd Oedfa o fawn, mi roedd Iwan Llewellyn Jones, mae'n chydig, Iwan Llewellyn methu bod yn presennol oherwydd Covid. Ac felly ne gymyrodd Alun Andrew, Gwenidog,
at y bregeth a ffygethu yn yr eiddo o fawn. Ac yna disadwn dathliad yr undeb dan ofal a lefenni a chyflau glywed sawl unigolion sydd wedi cyfrannu at yr undeb y sefydlodd gan hwnna'n dda i'r dyfodol yn yr ystod. A rhywbeth sydd wastad yn arbennig iawn ydy oedfa'r llywydd. Mae'r oedfa'r llywydd yn cynnwys elfennau pwysig iawn yn y marn ni, lle mae anerchiad y llywydd, a testyn Betty a James o eglwys o Covid. A cyn hynny, gael y pwysig ar cynnod teimladwy sydd yn digwydd ydy coffau y Gweinidogion sydd wedi colli, sydd wedi'n gadael yn ystod y blwyddyn. A mae yna weddi o goffau gan Dafydd Robert, so mae'n gadeirydd y cyngor. Ac yna, dyn nhw'n dda i'r Gweinidogion sy'n ymddeol, a mae'r rhestr yn y Gweinidogion sy'n ymddeol yn mynd yn hirach bob blwyddyn hefyd. Ac yna yn y croesawu Gweinidogion newydd hefyd. Dyna chi wedi broswyn o'r hyn i ddiwyddodd yn Undeb. Siwr gyda ddim at dant pawb, ond mae'n bwysig bod fi yn adrodd yn ôl i chi fel Oedfa, fel eglwys cynulleidfaol sy'n perthyn i Undeb. Mae yna gymaint o bethau sydd yn digwydd yn yr Undeb, mae yna bethau allan yn cyfrannu, fe ato, da ni wedi bod yn cyfrannu yn ystod y blynyddoedd a'r ddegawdau sydd wedi bod. Ac y byddwn ni hefyd, dwi'n siŵr, yn parhau i wneud hyn. A dwi'n ond diolch i'r Undeb hefyd, rhan yr eglwys yn bersonol hefyd. Dwi'n dod yn ôl at y cyn hwn i mesur yna. Fel Undeb ac fel ymwysi ar hawl yn felly Undeb, i fod yn ymwys ganolog. I sefyll y gadar wedi'n hadeiladu ar seiliau cadar. Seiliau o feddi, ysgeidiau Crist a chymuned drwy'r ysbryd glân. Wrth i'n damu mewn i'r dyfodol yn solat a heb sibl. Chymuned. Cyn ni ddod at yr eryn olaf, gallwch chi droi trwy'r gwydd. O ryw, tad mewn sanctaidd yn diolch i ti yn bod yn gallu troi allan ti mewn gweddi. Ac yn diolch i ti bod ni wedi gallu edrych ar weithgarwch yr Undeb a'r cyfarfod blynyddol sydd wedi bod. Ydyn ni'n gweithio dros waith yr Undeb ac yn bydd o'n parhau i gyflodfori i ac i bod yn dystiolaeth cadar i ti yma yn Nghymru a thyrwy yn Heglwysi. Yn diolch i ti fod yn rhan o Undeb sydd yn clynu i gyd fel Eglwysi cynulleidfaol. Am bod ni'n gallu rhannu yn pethau sydd ar y calonau. Yn rhannu y boen sydd o weld rhyfeloedd yn y byd ni, yn rhannu o weld anghydrafoldeb, ond yn bod ni gyda'n gilydd yn siarad ac yn llais. A diolch bod yn Undeb wedi gallu bod yn lais yn ei gwneud hynny ar yn rhannu hefyd. O rywun tad, wrth i'r Undeb athu 100 a hanner, dyn nhw'n fendig am 100 a hanner arall. Roedd yn tad gwyn gwledu, gan fod yn gofyn hwnnw ac yn enw'r cynhyddiant yn hadwy Iesu Grist. Yn ysgol i ddefnyddio i wneud gyda'n gilydd. Ein tad, o fod ffydd yn efwy, sanctaidd dy enw, dyled y deyrnas, meled y drosys, melisan y neu, felly ar y ddea hefyd. Dylwyn ni yn gwrdd ar y mynwyd, a'r bael ni yn bedro. Fel mae dwi'n yn dibedwyr, ac na arwain ni bod i'n daeth, ei ffyrwair i'r adrwg, can i sydd o ti wedi'nas, a'r gwaith, a'r gwaniad,
yn oes oesoedd. Amen. Y gafwch chi ganu un o'n dda gweinidog I gloi, sef yn 200 a hyn. Dyma gariad fel y morwyn, trosiriaethau fel y hun. Trysog bywyd hir yn marw, marw I brynu bywyd un. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio ffreithu glo. Dyma gariad nad anodd, trafod efo'i rhain yn fod. 200 a hyn. Graws yn haplu Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glan, byddwch gyda'r ffriad.